Биреулен 1000 далил келтирген Аллахны барлыгъына. Аллай бир акъида вопросну юсюнден сагъыш этиб, 1000 далил келтиргенди. Ол адам Басра городха баргъанды да. Ну, сагъыш этигиз. Аллай адамны да биргесине ким айланыргъа боллукъду? Аллай адам кеси аллына орамгъа чыкъмайды да. Ну, естественно, аллай адамны тёгерегин алгъанла, басыннганла, дейди. Бир къатынчыкъ зелень сата тургъанды, дейди. Сора сейирсиннген, кимди бу? Соргъан этгенди, дейди. Ким болду бу? Муну быллай бир нек ызындан чабыб айланалла дегенде, джууабха алай айтханла. Да бу 1000 далил келтиргенди Аллахны барлыгъына дегенинде, сейирсиннген этгенди, дейди, ол тиширыу. Сора Аллахны барлыгъына далил керекмиди? 1000 шеги болгъан болур аны башында, ансы 1000 далил излемез эди дегенди. То есть ол тиширыу кесини ичинде, дейди, аллай бир бегиб тургъанды, ол Аллахны барлыгъына даже далил керек болмагъанды, дейди, анга. Бир бедуинге соргъанла, Аллахны барлыгъына далил келтираллыкъмыса дегенди. Сора алай айтханды да, тюе бокъну кёрсенг дегенди джолда, алайы бла тюе ётгенине ол далилди дегенди. Аякъ ыз кёрсенг дегенди, топуракъда ыз кёрсенг, ол да, дейди, алайы бла ким эсе да ётгенине далилди дегенди. Сора бу джерде кёб барды, Аллахны барлыгъына далил болмай не затды дегенди. То есть ол адам аллай бир тазалыгъы болгъанды, дейди. Аллай категория адамла барла, которым доказывать, объяснять Аллаху Тааланы барлыгъын, бирлигин не надо. Ала керти кёллери бла, джюреклери бла не, алагъа обратныйны доказать эталлыкъ тюлсе никогда.